Нӕ студийы уазӕг у аивӕдты лицейы нывгӕнӕг ахуыргӕнӕг Дзӕгъиаты Альбинӕ Владимиры чызг. Альбинӕ дзӕвгар азы кусы ӕмӕ нывкӕныны сусӕгдзинӕдтӕ амоны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райсынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ фестивалты, свӕййынц уӕлахиздзаутӕ. Хацырты Рузана. Альбина Владимиры чызг ӕгас дӕм цыд. Ӕхсызгон нын у, рӕстӕг кӕй ссардтат мӕ налӕвӕрдмӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Цыбыртӕй ма радзурут уӕхи тыххӕй. Уӕ бон хорз, сывӕллӕттӕ! Бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат уӕ алӕвӕрдмӕ. Тынг ӕхсызгон мын у уӕ уынд дӕр. Мӕхи тыххӕй та уын сразурон. Мӕхуыдтӕг мӕнӕ ам куыд бакастӕн, афтӕ 12 скъолайы дӕр ис сывӕллӕттӕ, мӕхуыдтӕг дӕр фӕдӕн 12-ӕм скъола. Стӕй фӕдӕн Туганты Махарбегы номыл нывгӕнӕндон, стӕй та фӕдӕн нӕхи университет, факультет искусства. Ӕнудас аз мын куы бостӕн кусынмӕ аивӕдты лицеймӕ, мӕ Иры дӕр кусын уым. Тедеты Инна. Альбина Владимирович, зӕгъут ма нын, цӕмӕ равзӕрстат нывгӕнӕджы дӕсныйад? Стыр бузныг дӕ фарстайӕн. Цӕмӕн равзӕрстон нывгӕнӕджы профессия? Ӕз дӕр сывӕллон куы уыдтӕн, уӕд ныв кӕнын тынг уарзтон. Мӕм афтӕ кӕсы, сывӕллон алы хатт дӕр ныв кӕнын тынг уарзы. Мӕ гыццыл ӕрыммӕ мӕхи сасхъуыды кӕнын алы хатт дӕр кодтон ныв. Уарзтон ныв кӕнын, стӕй уже гыццыл куы фестыр дӕн, уӕдӕй бомбӕрстон, что фӕнды мӕ уыцы профессионал ныххӕссон мӕ сон нывгӕнӕг. Уӕлдӕр ахуырад кӕм райстат? Уый размӕ куыд загътон, афтӕ фӕдӕн нырма Махарбегы номыл нывгӕнӕндон. Фонджазон фӕчахуыр кодтон, стӕй бацыдтӕн нӕхи университетмӕ, уым бакодтой искусствойы факультетмӕ, уым дӕр фонджаз фӕчахуыр кодтон. Афтӕ 10 аз ацы специальностыл ахуыр кодтон. Джиоты Аслан, уӕ студентон царды бонтӕ иуыл тынгдӕр цы ӕрымысут? Мӕ студенческий бонтӕй иуыл тынгдӕр сӕрымысын. Мӕнӕ Махарбегы номыл ахуыргӕнӕндоны куы ахуыр кодтон, уӕд мӕ студенческий бонты рӕстӕджы нӕ рухс уыди, нӕ отопление уыди. Мӕ естественно, уазал нӕм уыдис. Мӕнӕн шыдыстӕм ӕд вечерний рисунок дӕр нын уыдис. Мӕ ус вечерний рисунок уже райсомӕй сихормӕ фӕсахуыр кодтой мӕ сихорӕй изӕрмӕ та вечерний рисунок. Ӕмӕ уым куы ныв кодтам, ӕд уазал дӕр нын уыдис. Сугтӕй нӕхуыдтӕг чи хӕзарӕй хаста, мӕ хӕзарӕ дӕр уже сугтӕ нал уыди, стӕй уым нын уынгис училище разуынг. Мӕ уырдӕм дӕр рахызтыстӕм, сугтӕй фӕтымбыл кодтам, стӕй пеш ссард кодтам, чи хӕзарӕй ӕрхаста картофтӕ, пешӕй бакалдтам, мӕ афтӕ ныв дӕр кодтам. Куыд нӕ дыккаг хӕзар афтӕ уыдис, вот мӕ студенческий бонтӕй ӕви хъуыды кӕныс, то ныв кӕнын дӕр тынг уарзтам, нӕ кӕрӕдзи дӕр тынг уважат кодтам, студенттӕ, ӕмбӕлттӕ. Мӕ ерын дӕр куы ртымбыл вӕм, вот шостӕ рӕстӕг росыди, алчидӕр нӕ почти дӕр нывгӕнджытӕ систы, мӕ куы ртымбыл вӕм, мӕ дӕусы бонтӕ ӕрхъуыды кӕнӕм. Нӕ ахуыр куыд зын бонты сыди, фӕлӕ куыд дружный мӕ куыд адджын уыдыстӕм кӕрӕдзи мидӕг. Ӕлборты Алана, иууыл фылдӕр цы тематикӕйыл уарзут ныв кӕнын? Бузныг дӕ фарстӕн. Иуыл тынгдӕр уарзын пейзажтӕ ныв кӕнын. Нӕхи ӕрдз, рӕсугъд ӕрдз ныв кӕнын. Кӕдӕмфӕнды дӕр ма акӕсай нӕ бӕстӕйы афтӕ рӕсугъд нӕм у иуыл дӕр мӕ фӕнды дӕ, нӕ фӕнды, уӕддӕр адӕймаг ӕрфӕнды именно ӕрдз нынныв кӕнын. Ӕмӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн ӕвсы тематикӕйыл ныв кӕнын. Цавӕр ныв кӕнӕ техникӕйӕ пайда кӕнут арӕхдӕр? Арӕхдӕр ныв кӕнын маслайӕ. Фӕлӕ нӕ тынг уарзын графикӕйы дӕр кусын. Бирӕ куыстытӕ мын и графикон куыстытӕ ӕмӕ маслайы дӕр мын бирӕ куыстытӕ и. Ну, фылдӕр маслайы кусын, афтӕ зӕгъон. Бузныг. Хъуылымбегты Фаризӕт, уӕ куыстытӕн равдысттӕ вӕййы? Вӕййы, равдыстытӕ мын вӕййы. Республикӕйы мидӕг дӕр мын вӕййы ӕмӕ республикӕйы дӕр вӕййы мын равдыстытӕ. Бӕрӕгбонтӕ куы вӕййы республикӕйы мидӕг, уӕд нӕ художниктӕ выставкӕтӕ саразынц, равдыстытӕ равдысынц, саразынц ӕмӕ дӕр хайад райсын алы хатт дӕр. Сымах цӕттӕ кӕнут ӕвзонг нывгӕнджыты, уӕ хъомылгӕнинӕгтӕ цы конкурсты райстой хайад? Бузныг дӕ фарстӕн. Уый раст дӕ бирӕ фӕлтӕр рауагътон хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ бирӕ конкурсты участиетӕ спринимат кодтой. Мӕ ӕрмӕстдӕр республикӕйы мидӕг нӕ, фӕлӕ республикӕйы дӕр межрегиональный, международный конкурсты дӕр спринимат кодтой хайад ӕмӕ ӕрмӕстдӕр хайад нӕ, фӕлӕ ма фыццаг бынӕттӕ дӕр ӕрхастой Ирыны иунг дӕр. Хуыцауы фӕрсы фыццаг бынӕттӕ ӕрхӕссынц. Бузныг. Цхуырботы Нина. Зындгонд нывгӕнджытӕй уӕ кӕимӕ фӕндид фембӕлын? Зындгонд нывгӕнджытимӕ мӕ фӕндид фембӕлын ис ахӕм уырыссаг нывгӕнӕг Александр Бабич. Уый ӕз куыд ӕрдз уарзын ныв кӕнын, афтӕ уый дӕр ӕрдз ныв кӕны, фылдӕр хӕхтӕ ныв кӕны ӕмӕ йӕ нывтӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕнч. Нӕй мын уыди фадат йемӕ фембӕлын, Асиазмӕ фӕхуыдтой, Волжагамӕ фӕхуыдтой мастер-класстӕм на пленер Кавказский маршрут хуыйны. Хайад хъуамӕ райстаин, фӕлӕ цыдӕр фадӕтты тыххӕй фӕндаг дӕр нӕм нӕ уыди куыддӕр. Мӕ мын нӕ рацыди ацы ӕнусы пленермӕ. Нӕй мӕ тынг фӕндыди пленермӕ бахаудтаин ӕмӕ мастер-класстӕ дӕр ауагътаин, уым дӕр бакастаин мастер-класстӕм. Джиоты Иринӕ. Чысыл рӕстӕг нывкӕныны архайд ныууагътат. Зын уын нӕ уыд ногӕй райдауын? Раст дӕ, Ирина, иу рӕстӕг нал ныв кодтон, творческий нал куыстон. Ныв та куыннӕ кодтон, фӕлӕ именно творческий нӕ куыстон. Мӕ куыд нӕ загътон, уый размӕ аивӕдты лицейы кусын нывгӕнӕг ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ сывӕллӕттимӕ куы кусай, уӕд уӕддӕр сӕм кӕсыс, сывӕллӕттӕй дӕр цыдӕр исыс дӕхицӕн. Ӕрмӕстдӕр сын ӕз намоны, фӕлӕ афтӕ зӕгъон мӕхицӕн, что ӕз дӕр уыдонӕй цыдӕр исын, ахуыр кӕнын уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр. Алы хатт дӕр мӕ усы задумкӕтӕ адӕймаг йӕ сӕры нывӕры, через какое-то время стӕй куы раздӕхтӕн уже кусынмӕ куы байдыдтон ныв кӕнын, уӕд, уӕд мын ӕнцондӕр уыди. Мӕ мын ӕвсы разница тынг нӕ фӕхатыдтӕн, мӕнӕ уӕд куыстон, стӕй та нӕ куыстон. Адӕймаг уӕддӕр аивады мидӕг уыдис ӕмӕ куыддӕр мын ӕнцондӕр уыди, афтӕ. Джасаты Давид, дӕ уарзон нывгӕнӕг чи у? Бузныг, Давид, дӕ фарстайӕн. Афтӕ зӕгъунмӕ мын исчи ис афтӕ уарзон нывгӕнӕг, афтӕ дӕр мӕ бон нӕу. Нывгӕнджытӕ иуылдӕр алкӕмӕ дӕр цыдӕр миниуӕг ис, мӕ алкӕмӕ дӕр йӕхи йӕхирдгон хорз куыстытӕ ис. Мӕ афтӕ куы кӕсын нывгӕнджыты нывтӕ, мӕ алыхатт дӕр мӕ зӕрдӕмӕ, мӕхуыдтӕг дӕр нывгӕнӕг дӕн, мӕ алыхатт дӕр сравниваю, что-то для себя беру тоже уыдонӕй дӕр сӕ куыстытӕй. Мӕ фӕлӕ мӕ уый фӕнды зӕгъын, мӕ мӕнӕн уыдис ахуыргӕнӕг Лаврентий Павлович Косоев. Мӕ махуыргӕнӕг уыди куыд училище, афтӕ университеты дӕр. Стӕй ноджыдӕр ма иу хӕдзарджын 19 аз мыл куы цыдис, уӕд мӕ фӕхуыдта лицеймӕ кусынмӕ, куыд йӕхи студенткӕ, афтӕ. Мӕ Иры ныййонг дӕр, мӕ уарзон нывгӕнӕг дӕр мӕ кӕмӕй исын пример, кто меня направлял в жизни, мӕ кӕмӕн дӕн тынг благодарный, уый у махуыргӕнӕг ӕмӕ нывгӕнӕг Лаврентий Павлович Косоев. Ерын тӕккӕ нал и, жӕнӕты бадӕт. Мӕн тынг благодарный дӕн. Йӕ мастерство дӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы ӕмӕ куыд нывгӕнӕгмӕ, куыд адӕймаг дӕр афтӕ. Нӕ фӕнд кӕнут стыр куыст бакӕнын? Ой, фӕнд кӕнын. Мӕ байдыдтон ирын ныв кӕнын. Ӕрдӕг куысты лӕууы ӕмӕ у баст геноцидимӕ. Тынг серьезный тема у. Мӕнӕ сӕрды байдыдтон кусын ӕмӕ тагъд фӕуыдзӕн выставкӕмӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕссынмӕ. Мӕ адӕм дӕр фенджысты. Гӕдыты Аннӕ, фыццаг хатт цы сныв кодтат, уый ма хъуыды кӕнут? Хъуыды кӕнын, Аннӕ, афтӕ зӕгъон, мӕ нывтӕ цыдӕриддӕр скодтон, уыдон иуылдӕр хъуыды кӕнын. Гыццылӕй дӕр цыдӕриддӕр ныв кодтон, нӕ зонын цӕмӕн. Ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй мӕ ныв кӕнын бирӕ уарзтон, мӕ ай тыххӕй мӕ сӕ вӕргӕ дӕр ныккодтон, тымбыл дӕр сӕ фӕкодтон, вӕргӕ дӕр сӕ Иры ныййонг дӕр афтӕ гыццыл ныв дӕр куы скӕнын, уый дӕр нывӕрын. Мӕ, мӕ сывӕллӕттӕн, мӕ ахуыргӕнинӕгтӕн алыхатт дӕр фӕжурын. Уӕ нывтӕ ма ппарут, ма сӕ сафут, сымах дӕр сӕ нывӕрут иу папкӕйы, ма сӕ ӕртымбыл кӕнут уӕ куыстытӕ. Стӕй рӕстӕг куы рацӕуа, уӕд алыхатт дӕр тынг интересный вӕййы дӕ нывтӕ спролистат кӕнай ӕмӕ ма сӕ фенай. Ӕмӕ алыхатт дӕр афтӕ вӕййы, мӕнӕ ӕз мӕхуыдтӕг уже нывгӕнӕг дӕн. Ӕмӕ Состӕр рӕстӕг куы роса ӕмӕ та мӕ ныв куы фенын, уӕд та афтӕ мӕм кӕсы, цыдӕр та же хъӕуы саразын, мӕ та хъӕуы бакусын. Фӕлӕ адӕймаг сӕм нал февналы. Уыцы нывтӕ, они своеобразные, хъуамӕ уой, уый уыцы периоды, уый уыцы возрасты. Мӕ алкӕцы нывимӕ вӕййы цыдӕр воспоминание дӕр. Мӕ сымахӕн дӕр ӕй советую, Ӕз уверенный дӕн, мӕ сымах дӕр ныв кӕнын уарзут. Иуылдӕр. Ахӕм сывӕллон нӕй, кӕсы ныв кӕнын нӕ уарзы. Афтӕ нӕ разы стут мемӕ? Разы стут. Стӕй рӕстӕг дӕр афтӕ фӕивы. Нырма сывӕллон нӕ хъуыды кӕны, ахуыр куы кӕны, цы профессор равзарджын ис. Ӕмӕ кӕд ныв кӕнын уарзут, уӕд кӕд студиятӕм нӕ ссӕут или кружоктӕм нӕ ссӕут, нывгӕнӕны кружоктӕм, уӕддӕр уӕхицӕн ныв кӕнут алыхатт дӕр. Уӕ фыццаг нывтӕй куыд рауадысты? Фӕндыдис-иу уӕ, цӕмӕй сӕ искӕмӕн равдыстаиккат ӕви-иу сӕ арф бамбӕхстат? Мӕ фыццаг нывтӕ, ну, мӕнмӕ сывӕллон уыдтӕн, мӕ мӕм афтӕ касти, что мын джеходысты, афтӕ мӕм касти. Фӕлӕ нӕ уарзтон, что мын сӕ исчи уына. Ну, хӕдзары куы ныв кодтон, естественно, набросоктӕ-иу арӕзтон, куы-иу ме фсымӕры сбадын кодтон, куы мӕ хойы, куы бинонтӕй кӕйдӕр. Мӕ уыдон-иу ӕй уӕддӕр федтой, сӕ портреттӕ дӕр-иу сын ныв кодтон. Иу сӕ зӕрдӕмӕ сыдысты. Фӕлӕ афтӕ исчи сӕ уыдтаид, ӕндӕр исчи бинонтӕ афтӕ нӕ уарзтон, конечно. Фӕлӕ цӕстӕй уже мӕ бинонтӕ мӕ моди уарзта кӕмӕндӕрты фенын кӕнын мӕ нывтӕ дӕр. Мӕ уыдон дӕр куы раппӕлыдысты мӕ нывтӕй, уӕд мын иу тынг ӕхсызгон уыди. Фӕлӕ не алыхатт дӕр зыдтон. Ма мын цӕ, макӕмӕ мын цӕ ма уынын кӕ. Однако ж нӕ уарзтон, Ирын дӕр тынг нӕ уарзын афтӕ алкӕмӕн ӕвдисын, куыддӕр. Фӕлӕ нывгӕнӕгы професси афтӕ у, мӕ ныв куы кӕнай, уӕд ӕй хъуамӕ адӕмы ной усы рӕсугъдзинад кӕсы, ныв кӕныс, кӕсы, сфӕлдисыс, уый хъуамӕ адӕм оценивать кӕной мӕ йӕ уыной. Туаты Давид. Ирыстоны иуыл рӕсугъддӕр бынаты цы нымайут? Рдӕбон куыд загътон, афтӕ Ирыстон нӕ хъӕдӕй у иуылдӕр рӕсугъд бынат. Кӕдӕм носӕм алкуыдӕр и зӕдбадӕнтӕ, афтӕ куы зӕгъӕм. Фӕлӕ иуылдӕр, иуыл тынгдӕр уарзын ныв кӕнын Бурхохы. Бурсамдзел дӕр ӕй хонынц. Ӕвсы хох тынг уарзын, афтӕ мӕм кӕсы, что это символ Южной Осетии. Кокойты Аида. Ныв кӕнынмӕ куы рывналут, уӕд фыццаджы дӕр цӕмӕй байдайут? Нымайыл хъуамӕ ахъуыды кӕнон, цы мӕ фӕнды сныв кӕнын. Стӕй композицион дӕр ыл ахъуыды кӕнон, йӕ тематикӕ, цы тематикӕ у мӕн хъуамӕ йӕ миниуӕг райхалон. Бирӕ йыл фӕхъуыды кӕнын, стӕй уже, естественно, набросоктӕ саразын, эскизтӕ саразын. Ӕмӕ стӕй ӕрмӕстдӕр рывналын уже холстыл уӕд байдауын кусын. Фӕлӕ фыццаджы дӕр ыл бирӕ фӕхъуыды кӕнын, сӕмӕнӕй ныв кӕнын, сӕй тыххӕй, цы мӕ фӕнды равдисын мӕ нывы мидӕг. Ӕмӕ стӕй байдауын ныв кӕнын. Бекъойты Динӕ. Ахуыргӕнджы куыст уӕ зӕрдӕмӕ цӕй тыххӕй цӕуы? Сӕрӕй ахуыр кӕнынмӕ куы бацыдтӕн нывгӕнӕндонмӕ, уӕд ууыл нӕдӕр хъуыды кодтон, кӕддӕр ахуыргӕнӕг суыджын или уыимӕ связанный уыджынимӕ профессия. Ӕрмӕстдӕр хъуыды кодтон нывгӕнӕг ссун. Фӕлӕ стӕй ӕрдӕбонӕй куыд загътон, афтӕ мӕ ахуыргӕнӕг мӕ фӕхуыдта лицеймӕ кусынмӕ бынтон ӕвзонгӕй. Мӕ бауарзтон уыцы куыст тынг, ахуыргӕнӕгы професси. Мӕ эрыны онг дӕр нӕ фӕсмон кӕнын ууыл. Куыд нывгӕнӕг, афтӕ ныв кӕнын, уый творческий работӕ у. Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дӕр мӕ нӕ фӕнды мӕ мӕ ахуыргӕнӕгы професси ныууазон. Сывӕллӕттӕм куы кӕсын, вот эрын сымах дӕр бадут, нӕ? Мӕ уӕ сӕстытӕм уын куы кӕсын, вот мӕ стецын цыдӕр куы амонын, мӕ сын амонын уыдонӕй отдача куы исын. Например, мӕн ӕрдӕбон дӕр уын куыд отвечать кодтон нӕ вопросыл выставкӕтӕм, конкурстӕм, корвитӕм, нывтӕм, ӕз уым фыццаг бынӕттӕ куы рцахсӕм, мӕ стӕй куы зӕгъынц, ныв кӕнын тынг уарзын. Мӕ цӕкуы бафӕрсын цӕмӕн? И тыххӕй мӕ ахуыргӕнӕг Альбина Владимировна это чего стоит, да? Мӕ куы нӕ хъуамӕ уарзай дӕ профессия, сывӕллӕттӕ дын дӕ предмет куы уарзой, мӕ мӕ дын отдача куы от детей, уӕд ӕй уарзджы дӕ профессия дӕр. Бузныг. Бестауты Сослан, уӕ ахуыргӕнинӕгты хсӕн уын ис хуыздӕр ахаст кӕмӕ дарут, уый? Сослан, бузныг дӕ фарстӕн. Ирын ӕз афтӕ хъуамӕ зӕгъин, куыд ахуыргӕнӕг что нӕй мӕн ахӕм различитӕ между детьми. Мӕ мысӕгӕй дӕр нӕй. Сывӕллӕттӕ, Иры мӕнӕн мӕ профессио хӕм у, ӕз нывгӕнӕг, ахуыргӕнӕг дӕн. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ куы рбасайынц, например, аивӕдты лицеймӕ, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, что сывӕллӕттӕ иудӕр сты дети все талантливы сами по себе. Мӕ сывӕллонмӕ хъуамӕ алкӕмӕ дӕр индивидуалон подход ссарай, мӕн йӕ талант райхалай. Нӕ професси ахӕм, ахӕм у. Мӕ сывӕллон, когда куы стараться кӕна ӕмӕ куы полностью выкладываться куы кӕна, уӕд как можно различать мӕнӕй сывӕллон, ас сывӕллон ӕндӕрхуызон у, ас сывӕллон ӕндӕрхуызӕн у. Сывӕллӕттӕ дӕр сты дзӕбӕх, мӕ талантливыйтӕ. Мӕ сывӕллон, конечно, фылдӕр чи фыдӕбон кӕны, чи стараться кӕны, уымӕ афтӕ гыццыл уӕлдай внимание вӕййы сывӕллонӕй дӕр зависит, афтӕ йӕхи уарзын кӕны куыддӕр. Фӕлӕ мын усы развлечение куы нӕ уыди, мӕнӕ сывӕллон, сывӕллӕтты адих кӕнон, мӕнӕ ус сывӕллон. Цъусдӕр уарзын, ай та фылдӕр. Сывӕллӕттӕ иудӕр сты, дзӕбӕх сывӕллӕттӕ ӕмӕ цӕйдӕр тынг уарзын. Хацырты Алан, куыд къласгӕс, афтӕ арӕх фӕхыл кӕнут уӕ хъомылгӕнинӕгтӕм? Куыд къласгӕс, афтӕ мын ис къласгӕстӕн иуӕндӕс класс, иуӕндӕсӕм къласӕн. Ӕмӕ ӕрымоцӕм сыхыл кӕнун, уже сыстыр сты. Нӕ куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ строгая дӕн, куыд классрук, афтӕ дӕр строгая дӕн. Фӕлӕ всегда хочется идти на компромисс. Алхатт дӕр ма афтӕ фӕнды, чтобы мӕ сывӕллӕттӕ ӕмбарой, чтобы ӕз дӕр, чтобы наравне уӕм афтӕ. Фӕлӕ хъуыддаг хъуыддагмӕ куы бацӕуӕд, конечно, замечани дӕр сын зӕгъын. Фӕлӕ фылдӕр хатт алы хатт дӕр нӕ кӕрӕдзи дзӕбӕх фембарӕм афтӕ. Мӕхъиты Алан, мӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвитут? Афтӕ уын зӕгъон, ӕмӕ сӕрибар рӕстӕг тынг бирӕ ис, уый дӕр мын нӕй. Фылдӕр рӕстӕг мын скъола исы, фӕлӕ хӕдзары мын алы хатт дӕр ис мын мастерской дӕр, фӕлӕ мын хӕдзары дӕр алы хатт дӕр ис мольберт. Мольбертыл мын алы хатт дӕр холц натянут йӕ лӕууы, палитра йӕ разы сӕттӕ алы хатт дӕр мын куыддӕр рӕстӕг фӕзыны, афтӕ алыхатт дӕр стараюсь ныв кӕнон. Итхӕмӕ мын уыцы рӕстӕг тынг цъус имӕ алыхатт дӕр лишний раз телевизормӕ дӕр адӕймаг нӕ бакӕсы, чтобы йӕ рӕстӕг афтӕ мӕм кӕсы, что телевизорыл дӕр рӕстӕг уӕгъды хорз кӕнын. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нывӕфтыд фильмтӕ цымыдисондӕр сты ӕви чиныг кӕсын? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ нывӕфтыд фильм дӕр хорз ист куы уа, хорз миниуӕг куы хӕсса, уӕд ӕм кӕсын хъӕуы исторический фильм куы уа, например, стӕр поучительный фильм, адӕм обязательно цӕм хъӕуы кӕсын. Фӕлӕ фӕрсын, чингуытӕ фӕрсын обязательный дӕр у. Цалынмӕ скъолайы ахуыр кӕнут, уалынмӕ цалынмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ стут, уалынмӕ хъӕуы фӕрсын нӕмӕнг. Особенно мӕнӕ заданиетӕ куы раттынц литературное чтение, ирон литературӕ, стӕр литературӕ бафӕрсӕд, уыдон хъӕуы нӕмӕнг фӕрсын. Ирын сымах фӕрсут, уарзут фӕрсын чингуытӕ? Ой, фӕлӕ телевизормӕ кӕсын фылдӕр уарзут? Нӕ? Хъӕуы фӕрсын, стӕй уже куы сыстырат, уӕд фӕсмон кӕнджыстут. Сӕн нӕ фарстон фылдӕр, сӕн нӕ ахуыр кодтон фылдӕр, мӕ ахуыргӕнджытӕм сӕн нӕ хъуыстон фылдӕр. Мӕ иу вот такой посыл от себя – Быть умным – это в наше время очень модно. Читайте побольше, учитесь. Это пойдет и во благо вам, и во благо нашей республики. Цы хъӕуы саразын ӕвзонг нывгӕнджыты, цӕмӕй суой зындгонд? Ӕвзонг нывгӕнджыты тынг бирӕ цыдӕртӕ аразын нӕ хъӕуы, дӕхиуыл хъуамӕ кусай, ныв кӕнай ӕмӕ равдысттӕ арӕхдӕр аразай. Ӕрмӕстдӕр республикӕйы мидӕг нӕ, фӕлӕ республикӕйы ӕддейӕ дӕр хъуамӕ равдыстыты хайад исай ӕмӕ дӕ адӕм фылдӕр зоной, уыной, дӕ творчестводы фылдӕр уыной. Ӕви сӕхиуыл ӕвзонг нывгӕнӕг хъуамӕ йӕхиуыл тынг бирӕ куса. Цы хъӕуы аразын, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны нывгӕнынад размӕ цӕуа? Хуссар Ирыстоны нывкӕнынад размӕ цӕмӕй цӕуа, уый тыххӕй цы хъӕуы аразын? Алкӕмӕн дӕр раттын хъӕуы ныма мастерскойтӕ. Ерыны онг алкӕцы нывгӕнӕгӕн дӕр мастерской нӕма и, особенно ӕвзонг нывгӕнджытӕн. Стӕй арӕхдӕр ам республикӕйы мидӕг алы хатт дӕр равдыстытӕ аразынц, кусынц. Тынг профессиональный нывгӕнджытӕ нӕм и иуылдӕр. Фӕлӕ сын арӕхдӕр хъӕуы за пределами республики равдыстытӕ аразын. Мӕ нӕ нывгӕнджытӕ, Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты фылдӕр зоной Уӕрӕсе дӕр, за рубежом дӕр. Ӕви вот, вот такая поддержка нужна. нашим художникам. Бузныг. Гӕззаты Анна, чысылӕй уын цы бӕллиц уыд ӕмӕ уын сӕххӕст? Бузныг, Анна, дӕ фарстӕн. Гыццылӕй мын уыди бӕллиц, сон зынгонд нывгӕнӕг. Ӕмӕ афтӕ зӕгъон, мӕ нывгӕнӕг сдӕн, кусын усы хъуыддагыл, фӕлӕ мӕхи зындгонд нымон не схонджӕн, фӕлӕ усы бӕллицыл кусын, мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ бӕллиц сыххӕст уыджын искуы. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмбалдзинад цы у? Ӕмбалдзинадӕн ис стыр нысаниуӕг. Ӕмбалдзинад, ӕмбал это, можно сказать, твое второе я. Ӕмбалӕн мӕнӕ дӕхицӕн куыд журыс, дӕ йадын постоянно куы журы, афтӕ ма сараз, афтӕ сараз, афтӕ хорз у, афтӕ ӕвзӕр у. Ӕмбал дӕр афтӕ хъуамӕ уа, афтӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Де мбал дын дӕ хорздзинадыл дӕр фӕцин кӕнджын, де взӕрдзинадыл дын фӕмӕт кӕнджын, дӕ хъысмӕтыл дӕр дын фӕмӕт кӕнджын. Ӕмӕ дын кӕд хъӕуа, уӕддӕр, уӕд дын зӕгъгӕ дӕр кӕнджын ис, афтӕ ма сараз, давай афтӕ сараз. Ӕви мӕм кӕсы ӕмбалдзинад. Мӕ мӕхиуыл куыд ӕууӕндын, афтӕ хъуамӕ ӕууӕндон ме мбалыл дӕр. Уе мбӕлтты хсӕн бирӕ нывгӕнджытӕ ис? Ме мбӕлтты хсӕн фылдӕр иуылдӕр сты нывгӕнджытӕ. Кӕимӕ ахуыр кодтон, кӕимӕ кусын. Фӕлӕ мын афтӕ нӕ нывгӕнӕг ӕмбӕлттӕ дӕр бирӕ и. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цавӕр ӕвӕрццаг миниуджытӕ хъуамӕ уа сылгоймагмӕ ӕмӕ нӕлгоймагмӕ? Бузныг, Фаризӕт, дӕ фарстайӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ Ирыны рӕстӕг сылгоймаг хъуамӕ уа уӕздан, уӕзбын ӕмӕ бинонты ӕхсӕн сылгоймаг тауы уарзондзинад, хъармдзинад ӕмӕ именно бинонты уый объединять кӕны, мӕм афтӕ кӕсы сылгоймаг. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕм куыд уыди, афтӕ сылгоймагмӕ фылдӕр прислушиваться кӕнынц семьяйы мидӕг. Мӕ нӕ фыдӕлтӕ раст кодтой. Уым куыд кад кодтой сылгоймагӕн ӕмӕ куыд йӕ ныхасмӕ куыд хъуыстой, афтӕ мӕм кӕсы ирын дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Нӕлгоймаг та хъуамӕ уа тыхджын, уый бинонты ӕхсӕн, бинонты ӕхсӕнӕй сӕмӕн журын, уый тыххӕй мӕ бинонтӕй сӕ алцыдӕр, хъомылдзинад дӕр, сывӕллӕтты хъомылдзинад дӕр уырдыгӕй ссӕуынц. Мӕхуыдтӕг куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ уый тыххӕй журын мӕ бинонтӕй тынг бирӕ зависит сывӕллоны уаг ахаст. Ӕмӕ нӕлгоймаг хъуамӕ тыхджын уа, йӕ бинонтыл хӕсса ӕмӕ нӕлгоймагӕй хъуамӕ ныфс дарой бинонтӕ иуылдӕр, сывӕллонӕй, сылгоймагӕй иуылдӕр. Ӕмӕ бинонтӕ тыхджын куы уӕд ухӕм семья нӕ обществойы дӕр тыхджын уыдженис ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕ уагахаст хуыздӕр уыдженис. Афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ нӕ фыдӕлт ноджыдӕр зӕджы нӕ фыдӕлтӕм куыд кад кодтой, нӕлгоймагӕн йӕ бынат уыди, сылгоймагӕн йӕхи бынат. Бинонты ӕхсӕн хъуамӕ нӕлгоймаг уа хистӕр ӕмӕ уый куыд зӕгъа, афтӕ хъуамӕ уа. Авторитет уын чи у ӕмӕ цӕмӕн? Авторитет мын ӕсты Ирыны иунгдӕр мӕ уыдысты мӕ мад мӕ мӕ фыд. Уый тыххӕй мӕ мӕ схъомыл кодтой, сӕрд мӕ фенын кодтой, раст фӕндагыл мӕ слӕууын кодтой ӕмӕ мын сты авторитет Ирыны иунгдӕр. Ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ ма мын у авторитет мӕ ахуыргӕнӕг уыдис ӕмӕ мын уыдис авторитет Лаврентий Павлович Косоев. Уый тыххӕй мӕ уый та мӕ профессия раст фӕндагыл слӕууын кодта. Ӕмӕ мын Эрыны йонг дӕр у авторитет. Ныры фӕсивӕдӕн цы фӕндиӕгтӕ зӕгъиккат? Бузныг дӕ фарстайӕн. Ныры фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды зӕгъын, Ирын куыд сымах ныма скъолайы ахуыр кӕнут, уӕ обязанностьтӕ сты ныма ахуыр кӕнат, мӕ хъумӕ дзӕбӕх ахуыр кӕнат. Уый тыххӕй мӕ усы ахуырдзинадӕй, усы уаг ахастӕй ӕрмӕстдӕр уӕ сӕрд нӕ зависит, фӕлӕ уӕ окружение сӕрд дӕр ӕмӕ ноджыдӕр ма зӕджын нӕ республикӕйы сӕрд дӕр уымӕй зависит. Ахуыр кӕнут, уӕ ахуыргӕнджытӕм хъусут, уӕ бинонтӕм хъусут алы хатт дӕр ӕмӕ ӕфсӕрмдзинад уын уӕд алы хатт дӕр. Уӕ фыдӕлты кад дӕлӕмӕ ма ркӕнут, уӕ ирондзинад размӕ хӕссут алы хатт дӕр ӕмӕ уӕ традицитӕ, уӕ обычайтӕ макуы ма рох кӕнут. Мӕ бус ут уымӕй, что сымах стут ирӕттӕ ӕмӕ уӕ кад дарддӕр хӕссут. Иууыл цымыдисон фарстам кӕцы фӕкаст? Иуылдӕр фарстатӕ уыдысты цымыдисон, иуылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕмӕ сӕ куыд задавод кодтат, уыдон дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Мах дӕм кӕй нӕ радтам, ахӕм фарстамӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстут. Ардӕм куы ссыдтӕн, уӕд алыхуызон фарстамӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастӕн, фӕлӕ сӕ бирӕ фарстатӕ мӕм радтат ӕмӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Уӕ хъуыды нӕ абоны фембӕлды фӕдыл? Мӕ хъуыды у ахӕм, ӕмӕ ацы фембӕлды фӕстӕ ахӕм фембӕлдтӕ арӕхдӕр хъӕуы аразын сывӕллӕттимӕ дзурын хъӕуы фылдӕр ӕмӕ уӕ мнение дӕр кӕй бацыд, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ мӕ афтӕ фӕнды, уый размӕ афарстон, кӕй фӕнды нывгӕнӕг суа мӕ отвечать кодтат, мадам мӕ фӕнды. Мӕ мам афтӕ кӕсы, ацы передачӕйы фӕстӕ ахъуыды кӕнджыстут мӕ кӕйдӕрты ӕрфӕнджын ис, исуат нывгӕнджытӕ. Ӕмӕ кӕд уын ахӕм хъуыдытӕ фӕзына, уӕд ма ӕз дӕр баххуыс кӕнджӕн в плане подготовки дӕр и в плане, куда устроиться тоже.